Ti senîn abi, hol înşallah? Allah tu ra razî, sağ olasın, şima senî? Xuda Allah razî bo, çok şükür. Ma va hem ma îta ma bina, hem ma bişinasnayî, hem ma to bişinasnayî, nameyê to xêr? Nameyê mi Feyzî yo. Feyzî abi. Ti zî, yanî Şêx Seîd ra yew merdimatê to esta? Şimdi ez Şêx Seîd'in ez hizmetçiyim. Yani o mübarekler Şêx Ali Septi Hazretlerinin soyundan. Evet, evet. Ma kerd, ez de sadece hizmetin vînen abi. Şimon ser. Ya hizmet iz ma bes a. Şêx Zülküf Efendi. Ê mi zî ez torn Şêx Ademî Hênî yo. Salih Begî Hênî zî nenê mi kênê yîna. Ya. Yanî ma zî ona ti dî, ma zî kalik ma îta de pêra Şêx Seîd erzîyay eleqe, Daxqapî de, Diyarbekir de. Belê. Yanî ma tornî. Yanî ma îta dî ma keyfweş bî, ma ame ma Fatihayê xwu wend, û ma enka îta ra şin. Huma şima ra razî, şima ona yew xizmet viraşt ona. Şima yew xizmet weş viraşt, miletê ma yanî en azından kokon xwu, tarîxon xwu, kultur xwu vînena, îtîqadê xwu vînena, weş bi yanî. Weş û war bi. Ena gom xatir bi to. Yew vatê ti ko est, gencon ma ra çî von? Gencon ma ra yew nesîhet kên? He, ez gencon sino nesîhet bikir abi. Ez şöyle to ra anay vaj. Allahu Teala yanî son aqibet ma xeyr çarno. Yalnız gençlik dest ra vecaya, Allah son ma xeyr çarno. Amîn, amîn, amîn. Weş û war bi, elon to dest. Estağfurullah. Emanê Allah, xatir to. Başım üstüne abi. Eyvallah. Oğur. Hadi xatir şima. Oğur vallahi.